Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadi marigatan nga agtrabaho iti aldaw, kan agadal iti malam ingganat sardam anak ko. Masapul nga aganusak, nanang. Kayat ko nga minti makaturpos. Ladingitak anak ko. Manipod awanan day di tatang mo. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadal mo. Nakapsot mo't nga minan ti pagpadaitan nyo, nanang. Wan nga rod anak. Manipod addan dagiti ready-made a pantalon ken wagwag aluplupot. Manmanon di agpadait kada kami. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpletek ang mapanagtrabaho. Adapay mo't anak ko. Da kayo pala ti makaamo diti opisina. At da kasinara ko iti kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss, matungpal. May mayat ko mano dito syudad ti pagkitaan may itinasao a tao. Kunanamat ngamin nga iti kabisera. Jay ka di mangibangon iti negosyo na ijay kabisera, sir? Kasta nga rod. Sayang ngamin ti dakkalagatad agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadag iti construction supplies, nga aramatan iti pasdak, sir. Ken nalaklaka ti presyo tayo no may dilig ka iti daduma. Iso nga ado ti parokyano tayo, sir. Wen, tinalaka a presyo ti sapulan na iti tattao. Sige nga rod. Ibagam ka ni Christine, tay sagana na nagitirumba nga may sagana. Isaganam kano dagiti imbaga ni sir nga isaganam. Nalpas ko nga ang record amin dagiti stocks tayo nga awan. Na-order ko pa yan. Dandani siguro may deliver. Amom, baro pa'y lang ni sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Way nga rod. Naanos pa'y boss. Saan akas ka dagiti daduma ang mata pobre kan suplado? Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae. Numabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangioso iti babae ti agaram. Adda pa'y latilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti maysa lalaki. Ngam no si ka ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abasto, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Taygay tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, napudot ka no, dagiti pan nakabagitilin tagijay. Gapo itinaudi hold up tayo. Imbaglakit di Ta na-dispose tayo adagos ti kotse nakarnap tayo. Nalaing mo't tinanggatang. Ta pinagsisina da adagos ti makina na. Nalay nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan ti trabaho da. Nalaing da ang mekaniko. Sira ni Kwenda nga muna. Sada manen imekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Nuad na makita tayo nga espesyal a kotse. Iso titiraan tayo. Ariglado, boss. Agagatal manen ti imak ang makaigam iti pirak. At da tayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kan awan matatao ditoy. Aglingad tayo iti poon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumuad iti kurba. Agipatulid tayo iti datakkel abatong tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo tapno agsardeng ti special a kotse. Agawan tayo! At ito, masidagan ti kotse. Adaitan, si Mardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan. Rumor ka dito! No di mo kayat nga uludan da ka! Sino kayo? Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kayat apakanan kay di bala. Di na ko mapatayin. Sige, rumarakon. Ita,
palakan ka. Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Alahan tayo amin abado. Alahas, kanwalet na. Tapumanaw tayo ditoy. Siya kun ti mangimaneho iti lugan na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda amang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti ko check. Awanan. Diyos ko. Imbag tadidak pinatay lagi diya managtaktakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy diya maysa. Kasano akitan? Ada ko man lumabas apag paarayatak. Ada sumunga na, boss. Paraay ka. Ada bakan ti atugawin ti asinag ti babae na nakaturog. Makikatugawakin ko na. Inayadag lang tapno sana makariing. Naka-uniforme na ti babae. Sa dino nga ti pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Patanan niyo. Iti syudad. Nahold apak. Inalata ti kwarta. Kanya. Ay, di nagmanalilawon. Nawag ko tam. Bumaba ka. Agpaiso ti ipagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awan to pa kwartam. Iyakat syudadan ti pagbayadam. Driver! Istartang mo ti boss. Mapabagtoy pasayro nga awag ko tana. Agpaiso ti ipagbagak. Kita mo. Pinalakdak ni. Dapat marikap ko adara. Awan ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko, inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang arudan kwartam. Ala, bumabagan. Apo konduktor, mano ka di tiplete na aging ka iya syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwartak. Anya, bayadam tiplete na. Dandani tayo iti pangilakwan tayo iti lugan ang nakarnap tayo. Ngarod, boss. At naman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kuka di lugan. Ha? Nabilag siguro ang nakiing ijay. Si bibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palag ko iti taltal na. Awan namnaman na dayjayen. Paltugak kuma. Ngam awan kayam sa ilinser na ti paltug ko. Narigatan. Nalakati panangala tayo iti kutsi. Tanatulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan wa daw maya tao, wanulugan. Uray saan nyo ang pinaltugan? Tanapigsamot ti panang palakyo, boss. Nakiing siguro ita kunak manen. Ala, iyon nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyap nga gatgatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan ang yaman na, Manong. Imbag tadapay na bati a kwartak. Mapan kakadimat iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisaagak. Para! Sige, Manong, ha? Dito yakon. Awan mat babalay dito, miss. Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kitibalay mi, Manong. Agyaman akmanan, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan anyaman na, Manong. Sige. Sir, anya tinapasamak kada kayo? Dinsaag kayo mat iti taxi. Naka-shorts kan nakasando kayo. Lalat mat ti sapatos yo. Nahold apak. Inalada pa'y tilugan ko. Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya?
Imbaglangan. Tas anda kayo a pinagaramidan iti dakas, sir. Mapanak agpa, doktor. Pinalagdak ngamin. Ada sugat iteltel ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo ama pan iti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pangiba unakin ka. Ha? Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tangag paiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kak iti babae? Adyak pa'y matamo tinagan na, sir. Malagipyo ka di ti rupa dagiti nang hold up, kan nang karnap iti lugan niyo, sir? Mayro pa ag ti tomboy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. No, jak agkamali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahi tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbiru ken dati awanan bain. Sapay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadagiti panakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasta at tao. Oray ko ma, no sandang agdangran. Naimbaglaket din. Saan nailisiak ka ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo ako nada. Dakkala pagyamana kiti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae. Anang bayad iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwartak, nanang. Diyan ngamin nabati kat pinagpletek iti may sa lalaki. Apababaan ko mati konduktor. Ha? Apaya pa ulugan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwarta na. Tana hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang, nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Amangan no pinakulan da. Matlagayam. Apay nga rod apa ulugan di konduktor. Dahita nga rudgat, nanang. Naasyanak kan kwa na. Iso asya kung tinangbayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdesaagat na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Innala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am mo ako nam? Nakakaasing nga mintilangana. Idi ko na ti konduktor a bumaba iti bus. Apay nga min alimugan no awan kwarta na. Friend, mapan ka no ijay syudad. Ngam na hold up. Innala dati kwarta kan cellphone na. Pudno nga tat ibagbagana? Nalabit. Ay, maasyanak at talaga kan kwa na. Idi imbaga na na hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada. Mananga asi. Rumbang laang akaasyan tayo, dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka. Tauray ka kay so na akwartam kat itulong mo pay. Sa dinuti ko na yu apapanak, sir. Mapan kay ti kabisera. Amuam no anya pasdak. Wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati o. Data ka di timaris ti uniforme ti babae anang plete kada kayo, sir? Well, tapno maamuak no anya ti trabaho na di a babae. Saan nga ta restaurant, sir? Mabali na kasta. Sumrek ka kalagi ti restaurant. Supermarket kan daddo mapay. Kitaam no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae. Ada ka di manen klasen? Kalpasan arumwar ka dito yung restaurant? Ada, gayam. Ada pa examen mi. Bilihibak mat iti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat. Kalpasan na, agadal ka iti malam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita nga aldaw ti panagtrabaho. Taagadalak iti malam. Nasingpat nga min ti boss tayo. Makitam ka diti umunan?
O sige, tayo naksabtan. Itad ko kan kuana ti menu. Sir, adto'y ti menu a pagpilian nyo. Agyaman nak, miss. Madamag kuman. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot den atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmet den anak trabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, may sa nga estudyante ni Jovi, kan may sa akro iti restaurant. May samot abak ng negosyante ni Rex, iti syudad. Gapo iti negosyo, napan ni Rex iti kabisera. Ngam na hold up da itoy. Kan nakarnap tilugan na, naglugan nga rod iti bus, nagluganan mat ni Jovi. Pababaan ko man ti konduktor, ngam naasi ni Jovi kan kuana. Kat ni Jovi tinangted, iti plete na. Idi nakadanon ni Rex iti syudad. In report na da itoy iti pulis. Binilin namat ni Oliver nga empleyado na, tapno sa pulan na ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sumagmamanumatan atawan ti kaadak dito'y, sir. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nang rugi akmatan ang nagtrabaho dito'y. Crew iti restaurant, kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agorderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di. Kapilitan, sir. Amangan ngamin no ibabawin ti agorder. Talaga nga ibabawik, no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatam iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan? Saan ko ang maaramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat nadamag ang tinagan na. Ang nataar, saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo amo tinagan na? Gaputan na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag nga ang paiso tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan da dya customer. Nalabit. Ang itala ang anakitak da dya ang lalaki dito yung restaurant. Uray siya. Italaang mat anakita. Amangan no ulitin na ti umay. Iso anakipicture kan ka. Siguro, kan di namat siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganad kagayam. Amangan no adda karkar na ang mapasamak. Gapo iti da ija a picture. Ha? Di nakman but-but ngan, Blessy. Kumusta tinapanam, Oliver? Crew iti may sa restaurant, ti akin uniforme iti impabirok yo, sir. Anya restaurant? Ang guray tairwar ko tila dawan ti babae, anang serbikanyak, idi nanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha?
Ti babae anang bayan iti pletek. Iso ka di, sir. Ay na, nagpintas. Plano ka sublian nga arman. Anya tinagam ti restaurant, ken lokasyon na. Ipagamatagos. Iti na ito nga oras. Ang mga nuawanan iti restaurant, sir. Apay ko mga awanan, kat aldaw pa'y mat. Nasa una ngamin, nga iti malam kat mapan iti pagadalan. Agtrabaho? Bayat nga agad adal? Apay anataranta ni Sir Arimwar. Ang mga numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen, kita am ti picture mi adwa. Kita akman nga ron. Aha, Ni, napinta sa babae. plano ka sublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan nga arman ni sir. Ngam nagdardaras Arimwar, idi imbagam, anasarakam. Ang mga numapan na lang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasal-sali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta itaamaudi a semestre, anak ko. Again rolak inton makasweldo ak nanang. Mangipaunaak pa iti tuition ko. Bastit pa'y apanaganos, anak ko. Di adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit a negosyo. Uray basit a restaurant, wano bakery. Sapay ko tamatunoy mo day nga arapaap mo, Juvie. Naikagumaak nga inrugi. Sapay ko adda mama ay natigagat kan anus ko. Saan abaybay anti Diyos, tikasken ka anasing peet, anak ko. Nakitam ka din ti pagiwarnak, boss. Uy, nag-report ti sinalbag anaudi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manen asaan tayo pa'y abumaba. Dito tayo kadilatan hideout. Sa bagay, ado pa'y mati abasto tayo. Mabalin tayo lata ti uminom kan agenjoy dito'y hideout, boss. Ngamawan ti agrikos-rikos asilaw. Kanawan ti babae ditoy. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Uy, sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mo't no taga syudad. Tagturong mo't iti syudad ti lugan na idi pinasardang tayo. Andan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlang tisaan na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man la ti panahon. Dandanikan agturpos iti kursom. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apa man nga agsweldo tayo, again rolak manan. No kasta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ak kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi. Ngam di mo mat kayat. Imbagkan ka at analaing ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray adda kapkapoy ti may sa atao. No napasnak nga agadal. Awan papanan na no di malpas matlaang. Anya pa'y nga ikat nalpasan. Bakitak mat na agadalak pa'y. Awan binakatan no adal ti pagsasaritaan. Gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Intayo birukan tinang-report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa'y, boss. Sigurado agwardyado amin asirkan iti syudad. Isu nga ro damang limlimo tayo. Tapno di na tayo mabigbig. Delikado, boss. Addalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Ang mga no imbes ang makabalas tayo. Datayukit diti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napulot na ita. May mayat matla ang tinaanad, ngam tinaturod amatiliw, boss.
Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo. Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan ang makiing? Taadala taglabas at tao kan lugan iji nakapasamakan ti karnap, boss. Iji kit di at ipapanantayo manan iti mabiit. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? When? Dahita ti kasapaan na customer ita abigan. Sikapay lang ti mga sikasukon ko na. Tadabit aramidek di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makaam mo iti parokyano. Okay. Sika? Pudno tinaydanon kanyak. At ito'y ti pakasarakakin ka, miss. Anya? Nakadanon kunam samet. Pinasapol na kadi? At ito'y tiladawan niya anwa. Kita. Himpay forward ko iti cellphone ko. No kasta. Sino katam adagos ti kunam nga inala ti holdapper a cellphone mo? Kasapulak una iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita. Saan akas idi ijay bus? Naka-shorts kan, nakasando. Ngam, nakasapatos ka iti na silang alalad. In-report kong dagi di ang managdakdakas anang hold up kanyak. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsaed iti kalsada. Iti kadisigod a kurba, boss. Aramatem mat ati utak mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayam. Mala, iti sabali nga rod ti papanantayo, boss. Rumbang laeng. Ngam no makitak ti lalaki ang nang i-report kada tayo. Saan kun nga ikan iti gundaway na paeng nga umanges? Uray siyak mata. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan nga agsigsiguro, dayjay a tao? Saan ko adinamag tinagan mo, Idi? Tagner nervyosak nga po itinaramid ang iti managdakdakas kanyak. Siyak ni Rex Malvar. Anya tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo launay tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di mo't nagan asaan a bagay? Amin anagan. Bagay ti akin nagan. Adda ngamin agnagan ni Tilyon. Ngam nagsingpat. Adda mat agnagan iti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay. Adda amok nga agnagan iti Anghel. Ngam problema dagiti naganak na. Tamadi ti aramid na. Umanamong kakadi iti imbagak. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkutim bagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Agam, addamat kalintagam. O ala, agurderak nga rod. Taamangan no umay tibus mo. Kanayon matan nga umay dayjay a Rex dito'y restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito ah? Putahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na. Si Kamat, friend. Sa anak ama ikari iti dayjay. Amom ka di, ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na. Ha? Kasano nga mom? Imbaon na kanu amang sapul kanyak. Ti uniformek asuot ta tinagserbi, tapno na tuntunak. Agbayad ka di? Iso a pinasapul na ka? Diyak amuan, no anya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay adi na payla dinamag idi ijay bus. Kwa ngamin, dim sa agak adagos, tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad.
Naka-enroll ka din, anak. Wananang, adalabas sit impaunag, tapno maka-enrollak. Pasensya ka, no basitla ang ti maitultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ay nanang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ati maitultulong nyo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kadagiti lupot ko. Ganda kayo ti para luto dito balay. Tagad-adal kakat nga rod. Masapa ak mo ta sumangsangpot manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait. Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong nyo. Kwa, madanagan laang, nanang. Tadakkel ti babayada. Bayam anak ko, padasag ti umutang iti boss ko no kayat nga ti agpautang. Alaman nga rod nang. Ikagumakabayadan. Apaman nga adda trabaho ka sa bali no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom no agmalmalom ka nga agtrabaho. Ang saan mo't, taagadal ka mo't iti malem. Sa dinapagadalan kinaginrolang. Iti universidad akaasitgan diti restaurant. Apa na damag mo day ta? Anda ngamin gayem ko nag-transfer iti universidad dito eh. Estudyante ka di? May sa profesor. Kayat ko ti mapan iti dayta nga universidad, kalpasan ti panangan ko. Kwa. Sumra kak inton malam. Ada klasik namin aging ga iti sardam. Awan nga rod inanam no kasta. Owen, sir. Narawam akon iti rigat. Angam, talaga amarigatan hak. Taado dagiti rumbang nga isambut ko. Kastilangan ti aramidin ta. Tapno saan ka unay amarigatan? Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangag mo. Nangilwar kayon sama iti kwartayo, sir. Adda pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir. Wen, et da kayo pala ti makamuli ti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manen ti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi. Tadakkel ti babayadan ni Jovi iti pagadalan. Marigatan ni Jovi amang isakad. Taado dagiti rumban nga aramiden na iti pagadalan. At damat na panunot ni Rex, tapno saan ang marigatan ni Jovi. Iti panagrubwat ni Rex amapan iti universidad. At daimbaga kankwana, ti empleyado na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manen dagiti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Ang mga namaulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Awagak ti gayim ko a pulis. Tapno sigurado a safe kayo. Masapol nga adda akanayon ti kadwayo amapan, sir. Adamat kat di sabali arota apag naana mapanijay. Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo ide, sir.
As-asidag ka nga ni Jay. Adayo iji bangir. Kasano ngay anak ko, awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasak ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan nga agsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wan nanang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay tadandan hiyak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Indak agpakpakaasikan ni boss ko, nanang. Bareng pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jakla mo, nanang. Ang padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na ko ni restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan ija pagadalan. Ita, saan ka mo naliday? Kwa nga min friend. Naggapuak iti pagadalan. Iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawak. Tada ka nun ang bayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang wano kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Ada ka di matla na utang mo. Nanang, adan ang bayad. Ha? Di damat ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Kwananang, napan iti restaurant ti lalaki a binayadak idi ti plete na. Saan nga ta nga iso? Ha? Ada ka di mabalinday di alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Ang imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawas na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan iti restaurant. Damagam to kan kwa na. No iso tinang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan niyo iti kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka di ti intedyo, sir. Sigurado adi naawatan no kwarta ti ited ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako nayo, sir? Napanak iti pagadalan da. Dinamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyo asawan? Di na amo, binayadan niyo, sir? Maamuan nanton no mapanagbayad. Dakalakid di ti tuition fee na, sir. Iti dadya kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwarta na. Idinto tati mabayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tipping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat, tidida tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano, inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang nireport kada tayo. Dayta ti numero 1. No apay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasdak, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adagos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo. Tapno awan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir. Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwak na danbanag tin report ko may papan iti hold-upper. Sigud samot awan tedagi jay. Ngam nagalis ti biagda. Uray kasano ti kinagalis da.
Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga aramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo aruta ti pagpagnak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayuna no ijay ti pagnaam. Manmano ngamin ti lumabas sa tao kan lugan ijay shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Naira na la siguro. Adamot boss alimabas, hindi pinanawan dakdag ija managdakdakas. No nakarubber shoes kayo siguro. Ang mga no inalada pa yan. Agpakada aksapay do ti restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements ijay school. Nagado a reports kan research a masapul nga aramidan mi. Pangalaam nga iti usaram. Ti allowance mo. Day talaang Day tangarot ti parikot ko. Ngam no saan ko mat a maaramid dagiti requirements. Kasano a makaturposa. Kastoy laangan ti aramidam. Saan ka nga umikat? Ibagam laangan na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso. Angam kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Angam no di na kayat. Kasano akon? Adda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayo nga agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita yo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraen ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno day ta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapul nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo nga agsubli, jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. No masawar tayo ti mall, mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalang mapanagsawar tayo. Hindi tayo pa'y nga tamakita day at tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, no anya ti sungbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga nuadda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw. Mayaat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Adamot mabalin tayo a pang sukit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. Adaman damagakan ka? Kas may sa babae. Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka? Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Isu nga rod adamagakan ka no anya ra kita akayat ti babae. No siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag a masetas, ta saan a malaylay, sir? Sa bagay, malaylay mo't ngagpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mo ti alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita akman iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kayat nagtipangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck! Agian tinaduma ditoy. Siputan nyo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti master ki. No adda kursunadak ako tse. Iso ti pangaramatak iti master ki. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas a simbal iti lugan. Wan busing.
maditidakkel alugan. Ta saan tayo ang mayunag itinalumang asyang. Agian tayo nga ro iti igid. Agiin na dayo tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw, nga agur-uray tayo iti biktiman tayo alugan. At dandukat alarm aminin alugan. Delikado. At dalat tamat siguro, tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Well, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalog iti may sa abalasan. Ha? Naggasat kat day tabalasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursonada iti balasang. Di ka di babae ije kabisera, sir. Awan sa bali. Kaya't ko nga arman na di balasang. Uray siya, sir. Kaya't addamat plano ka mangaram iti nasaw abalasang. At daamin kan kaakarbangan. No asino ti sungbatan na kadata, iso tinagasat. Saan kayo nga agungat no armat, sir? Natakne nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi? Tapno paritak dagiti agaram ken kuana. Masikura na kung dito'y garahe. Mapan tayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak, nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Oh, ayun. Kunak no ijay hideout ti ayan tayo itayin. Nitaulitan na tayo laang. Kunak at tangiwat mo. Kaamam. Sige man langan, boss. Sigan tumangamin ang iwat. So, kalasong. Na. Ay, disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wananang, imbag lakit din. Ay, wan gayam. Saan ka di pa'y anap anje lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kayat ko nga rod adamagan, no talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, no anya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa ka kumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan ije restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. No singiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga rod. Ay, wan adadagiti baknang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ti mall. Mabidlang, tayo park ko tilugan. Ado tilugan iti parking lot, sir. Wan nga ron. Kasanon na awan bakante a pagparkingan. Kasla pumanaw ti may salugan. Wan nga paiso. Urayin ta makapanaw. Dahil dyan ti pangiparkingan ta itilugan. Sige, sir. Dayayan, nabakan tiyan tinagapuan na. Nakamas kan nakasunglasses ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ang iti kakadwana. Kaslag dardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawon ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti master key tayo. Imbag lakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan ang makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon, ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala, patayabungon nga ro tilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician,
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi, tawan na utang da apang matrikula ni Jovi. Di daam mo, abinayadan gaya man ni Rex, ti tuition na. Nasdao nga rod ni Jovi, no asino tinang bayad iti tuition na. Iti sabali abangir, plano dagiti managdakdakas asapulin ni Rex, gapu iti dakas apanggapda. Iti matmol, agpark ko man ni Rex akadwana ni Oliver. Nakita da ti may sa akotse apim manaw, at tumalangkyaw ti driver. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Patayag nga rodan tilugan. Magnaka ija iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Imbag lakit din, tanaira na abas si tilugan iti kalsada. Uray saan tayo ang nasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Alo, ipantayon ijay na lumong asyak. Una, tapno marangkay da adagos. Iswasan da amatiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap palugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti linteg. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan tilugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti polis? Nga danalimod asyap nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwan da. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek, apaglaklakwan da iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo ti gundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat a nagpukaw tilugan a nakaparking ijay. Ha, napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti akarnapar. Tengat aldaw, naala dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos tilugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanakit di presinto. Tamuak no kasano di in report ko. Nadamot lang linda kanag iti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hangam saan tayo pa nga amo no isudawon saan. Nagpakita ka di kan kanje kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takayat ko ang makita. Saan mo nga agpakpakita? Ang kunamot nga iti kalabas, kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang, ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo? Awan mat nanang. Adala na ibagana, ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakita kan ka. Anya ka di
iti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir? Maladingit anak, taawan pa'y kanumat. Nabayag basitin day di apasamak. Apay adi da masarakan ti lugan. Nayamandan ka iti masaknan iti kabangibang nga lugar. No adda naglabas iti lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodon ti kutsiyo no kasta, sir. Adain singasing ti may sa kanakwada nga aramiden da. Tapno mapalabugan na iti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka no iti kabisera. Ibagak nga da ka no umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglemang da ka no. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anakakotse. Mapantantuman iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant a pagpapayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak na pan. Gapot na makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo ama panijay. Agyamanak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Ha? Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mo't ngagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, wan gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ijay kabisera. Diyak ko makayat. Angam, bos mo't tinangiba ka. Apay kumasaan mo akayat? Kaduak ka diti karibal ko amapan mangaram iti ayayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursonadam ti kursonada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, aramamatan. Kunamot ni sir, nga adda kanumot karbangak a mangaram. Kaya't mga sawan, agidan kayo asumango? Kasano ama ibagayo tirik nayo adwa? Day tangarod kat. Ay, nagrigat. Nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan niyo? Saan mo't kit di? Ngam, apay asaan mo't ten nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samat daytan. Kunak man lang no parikot ije pagadalan. Saan mat tailiw mon samat ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Nga ta, gayam? Madlaw ko kat. Adan samat sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang, tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami da kije kusina. No apay mat, asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi mat laumayan dito Orasan, tapno mapantay di kabisera. Aramidam kaditiin singasing dagiti polis, sir. Saan pa? Magnate ti sabali arota. Uray adayo. Ta sigurado nga awan daka sa mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga ta ti pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir. Agpanunutak pa amangan no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tama nga no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangaro ti pagamkak. Managdakdakas dagiti awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo mati may sagmak. Da kasan. Dandani ka man ang mapanidya pagadalan niyo.
Wen gayam. Adda aramidan medya pagadalan. Adapay matmaysa nga oras, sakbay ti sarrak mo, ije pagadalan. Ag-research pay ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta. Narigat mo at nusan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nilakot malpas ko ti aramidak. Makaumayak manen dito'y inton bigat. Ngam nusan mo amalpas, kawatan asaan ka sumrag. Kasta ka di gayam? Anya pa'y ngay, no di kasta. Aguri ka. Makitam ka diti sumungat dito'y restaurant? Ni Sir Rex! Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmalday amatana. Sir Rex! Mabalin ka di Arex Laptan, ti awag mo kanyak, Miss Jovi? Imbag ta nakaumay ka. Adda ngamin kayat ko amaamuan. Sir, Naragsakag, no Rex Laptan, ti awag mo kanyak. Mabalin? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinagbayad iti tuition ko. Awa na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga agbayad ag iti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible mat daytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadalo ni Jesudan, no awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga imbayad mo kat nagrigatam. Idinto ta ti imbayad ko iti tuition mo, kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo ang nagrigatan? Kayat yung asawan? Pinidot yung laang? At da nakita ka nakapark ang nangina a kotse, iti may sa restaurant dito'y kabisera. Nujak ag kamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talaga nga umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salaang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Dahil ti jak amo, agmay saak ngamin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing. Nang limlimo aka napanijay. Nagpamaranga kakas may salakay. Nagsarukudak pa ya. Tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nalapulis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatem ko matoy na numuasagot ko ken ka. Dahito ket tanda ti panagyaman ko, ken panakigayim ko ken ka. Kasapunan ka di pa'y dayta? Sapay ko mata saan mo apaayan. Akas iti saan ko apa na ang paay, hindi binayadam ti pletek iti boss. Gapulang iti basit an aramidak. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basit. Tapno di mumot ko na. Awat ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Apay asikat agyaman. Rombang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita ak iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na napintas agasat ti umasidag. At da pagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masiguradok amapanmanan ti lalaki jay.
Mabiit na nga ron. Talaag pa'y ti master kita yung. Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan da yan. Nang runa no nakaparking tilugan. Ala, darasem. Ang mga numakapanaw ti lalaki. Oh, sino tinakibiyang iti master ki? Awan mo't dito yan. Anya? Awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapankan samat iti pagadalan. Makita namin ti libro kan papel na nakadesoy ti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin iti pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito ti pagadalan mi. Napaan ako ni Jai, kat saan mat nga sidag? Alakit din. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iti syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa bali ti agparparik na kanyag. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsakan dagiti managdakdakas, tanagbaligi damanen iti pagnada. Kabayatan na, pinasyar ni Rex ni Jovi. Kat naamuan ni Jovi ang ni Rex gayam tinagbayad, iti tuition na. Iti sabali abangir, imbaga ni Dagul ang mapandakarnapan, tinakita na akot ni Rex, iti parking lot, ti restaurant. Itulod ko man ni Rex ni Jovi ijay pagadalan, ngam adda imbaga kenkwana ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ngam, asidag dito ti pagadalan mi. Medyo adayo ijay tanapanakon. Sige kiti. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iti syudad. Rex, agan-anad ka kuma ha? Sabali ngamin ti agparparik na kanyag. Anya ka iti agparparik na kan ka. Saan ko nga amo? Ang masapol nga agan-anad ka. Amangan nadadakas ang mapagteng mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapan iti syudad. Agyaman na kiti palagip mo. Di kagtanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay ngagbiyayak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawag. Sakbay ang mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir. Umay kayo ka din. Adak dito'y lugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan ti lugan? Adda ngamin inawagak nga umay dito Ha? Asino tinawagan niyaw, sir? Dagiti amok apan nakabagi ti linteg. Aramiden nyo kaditi insingasing dang aramiden nyo? Diya mo, ngem kasapulan tati kadwa. Basta saan mo apanawan ti lugan? Di takalata si dagti security guard. Da kayo ti makamaw, sir. At daak lang dito'y lugan. Sige, tatapay awagak. Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga road, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex ti mawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga itulod-nak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amang ano nalagip mo laang tinapasamak kadata iti ubing ta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kaslakastan, iti pa'y abay ti may sa alugan.
Wen, edikwan, nadaplisan sa timuging ti maysa at tomboy. Kakaasi ta naglinglingan iti bato. Naggaputa idi iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Wen nga rod, inguyod di maysa ti tomboy. Kat imo nagda iti lugan sa dapi manaw. Kat adda na ba ti anak adasay anapaltugan iti kalsada? Jak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakla piglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang ta saan mat anatumba. No saan adaplis? Talaga anatay. Basta nakita ta anagdara ti muging na. Nangikutim bagayo atumboy. Kunayo nga dadakalapiglat na. Nalagip mi lang tinapasamak idi ugbing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. Nukasta. Dito iti ayan ti tumboy anang karnap iti lugan ko. Adda kakadwa na. Di maysa, adda dakalapiglat iti muging na. Wen sir, nakita mi anagdara ti rupa na. Ngam saan mat anatay? Inguyod ti kadwa na kat inlugan na iti lugan. Nukasta. Nabayag nga rude na karnapir dagijay. Taubing kayo pa'y idi ako nayo. Nagbalin ka a biktima dagijay ama nagdakdakas. Wen, iti day di pa naglugan ko iti boss. Nakarnap ti lugan ko. Iso anak ka shorts, kan nakasando ka laang idi. Asidag tayo iti restaurant. Intayo pa'y mangan sa tayo mapan iti parking lot. Wena, boss. Agbusog tayo pa'y nga umuna. Sakbay amang itaray tayo manin iti lugan. No makita tayo nga awan ti pulis iti uneg. Mabalin tayo nga ikatanpay ti maskara tayo. Tamangan tayo pa'y. Makipatentero tayo kadagiti menel a pulis. Ala, agawaan tayo nga rod. Tamabisin akon. Saan lang asikati mabisin, busing? Ala, intayo agorder iti agkakaimas at aroon. Agbusog tayo analaing. Sakbay amang itaray tayo iti kotse. Nagganas nga aramid. Apagdarik mat kotse manan. Ti imunag atomboy. Oray nakamask. Makita ti piglat iti muging na. Pa, ti tumboy. Sa marong mga madlaw na ka. Nagsunglass kan nagmask ka, Rex. Mabigbig ko ti tumboy. May busay sakmat ti kadwana. Mapanak pa iti siar. Adda awagak. Dinardaras mat ni Sir Rex tinapan iti CR. Di ka natagari. Ang mga numangagda ka. Sige, serbyanta dagiti kaununag a customer. Mabutangak. Ang mga nadamanan pinaltugan dito eh. Tangiwat mo ko na. Di ka ka di mabutang. Mabutbutangak nga rudan. Agnernerbiusak. Saan ka nga agpadlaw? Aramidan ni Rex ti amin na pamuspusan. Iso anapan ijay CR. Hello, sir. Wan, agawan nyo. Agsibilyan kayo tapno di damadlaw. Well, iti restaurant. Imunag da. Madam at order da iti kananda. Lawlawin nyo ti restaurant. O sige, bye. Nag-vibrate ti cellphone ko iti bulsak. Basak man. No maitad yu ti kananda. Saan kayo unay nga umasidag? Taumayan dagiti pan nakabaghit ti lindag. Narigatan. Ang mga nu'i hostage da kayo. Sa anak arumar ditoy. Taamangan no mabigbigdak. Oh, anya ka diti binasam dita cellphone mo. Kas labimsag ka mat. Basam. Ngam saan ka nga agpadlaw. Tanangam ti gunay mo.
friend. At iti cellphone ko. Mabutangak. Inapay di kusina. Dinardarasan ni Blessy ti Pimanaw. Talagang agner-nervyos. Agyanak lang dito'y igid. Ngam sa anak nga agpadlaw. No makitak nga adda sumrak a lalaki. Medyo umadayong ak. Kat mapanak iti kusina. Hello. Adda ka no bakdor iti asidag ti kusina. Iso ti pagnaan ti dadduma. Iti matsango ti dadduma. Wen. O sige, agawaan nyo. Amangan no malpas na amangan kat pumanaw tan. Wano mapandamanan iti parking lot. Agyan ti dadduma iti parking lot. Andalugan ko ijay. Sige, bye. Ayan ni Jovi. Adda kanipay itayan na iti suspect. Wan, sir. At kadi mapasamak a pinaltugan inton madamdama, sir. Depende no makilaban na iti managdakdakas. Ngam no sumuko na si tatallugon. Awan mapasamak a pinaltugan. Mabutangak, sir. Amangan no may raman tayo. Basta agyan tayo dito kusina. Sinyasan ni Jovi, tomay ditoy. Jak mabalintag pakita ka nagti managdakdakas. Mabigbig daklakit di. Wan, sir. Inaksinyasan. Ada nga min ijay matanawan na timangmangan. Saanan ang nakapaniti pag-adalan? Gapo ka na kita managdakdakas. Ina, sapay ko matamatiliwan dagita, sir. Paddan na giti pulis itirwar. Ala, sinyasan mo ni Jovi. Abangan no may sagmak. Ina, mabutbut nga ka talaga. Amangan mo agpipinaltog da. Dakasan. Agyan tayo lang dito eh. Addan dagiti pan nakabagi tilintag di tarwar. Husto tinagpariknakin ka, Jovi. Nalagip ko ngamin tinapalabas. Idi imbagang maitulod na babaan itilugan mo. Iti ayan tilugan ngamin tinakita mi kan ni Blessy anak pipinaltugan da idi. Isumot lang itay pa ngagner-nervyos ni Blessy. Pirmi asangit na idi. Kabayatan ti panaglemang mi itilikodan ti bato. Apeng adda kayo ini, ti ayan nagti nagpipinaltog. Ijay ngamin ti dalan mi nga agawid. Naggapo kami iti pagadalan. Iti baba ti kalsada ti ayan ti babalay mi. Apeng adda yu ti babalayo iti igit ti kalsada. Tapno asidag ti garden at trabahon dagiti dadakkel mi. Kaya't masawan, agkarkar din nagiti dadakkel mo. Idi si bibiyag payday di tatang. Ngam ita, nila ang nanang ti kadwak iti balay mi. Ulila kagaya man ni ti ama. Isumot la working student ka. Asino kayo anang tutok kada kami ti paltog? Anya ti kayat asawan da itoy. Asino kayo? Apay a pinaturungan da kami iti paltog. Awalang tingnan di dagas nun diyo kaya tabong takti ulo Ha? Patulungan na kayo nagdipaltog me. Na kayo ang managdakdagas. Kuneho kayo. Adda ka di pa manaknakyo ang managdakdakas kami. Nga ruda, anya ko mga itibasol mi. Nagsingpot kami amang mangan ditoy. Paturungan da kami kidin. Saan daan nakasagana tamang manganda? Ita, addan mang pusposas kadakwada. Mapusasan mo't lang nagiti awanan pain. Inton mapusasan da amin. Agpakita karakwada. Rejayan, napusasan amin ang dagiti managdakdakas. Mabalin kong tagpakita karakwada. Ibagak nga isuda tinang karnap itilugan ko itay nabiit. Kamaudyanan na. Natiliw kayo matlangan da kayo akarnaper. Sika? Wah, saan nakla kumaan nakaposas? Ligisan kakaslakuto. Pinalagnak sakbay ngayon nalay tilugan ko. Iso aday ti matiramanam na. Anay ko.
Ikatam ti pusas ko tag ginanog talangan. Naturad ka lang, tanakapusasak. No di nak pinalaki di. Sa anak ko maanawanan iti puot. O sige sir, ikulong nyo na kita ang managdakdakas. Anya, adda ka di agsaksi ang managdakdakas kami. At dapat do amang saksi ang nakita da kayo idi. Iso ang napiglatan itidakkel ti rupa da itatumboy. Nasaba kamot ita, anak ko. Jak nakapan iji pagadalan, nanang. Taadda man nagdakdakas anapan iji pagpapaayak a restaurant. Anya, anya tinapasamak. Imbag man tawan dakas na pasamak kada kayo. Imbag lakit din, nanang. Inawagan ni Rex dagiti am muna apan nakabagiti lintag. Ha? Adda ijay? Imbag man. Anya tinarami dagiti managdakdakas. Dagijay gayam tinangkarnap itilugan na. Iso ang naglugan iti bus nga awan apulos kwartana. Ngamin, kinarnap da tilugan na. Tiwalet na. Agraman dagiti kawas na. Saan ngamin nga agnanayon nga agsuswerte dagiti managdakdakas, anak ko. Mariknada itanti supapak ti madi nga aramid da. Kasapulan da pa iti dadumang agtestigo. Tapno natibtib kerti ebidensya iti kaso na iti managdakdakas. Mabuti nga klaang agsaksi, Sir Rex. Awan mo ti mapasamaken ka. Mabalod da iti mano atawan. Saan da na makaaramin pa iti dakas? Kasano na rumorda, sir? Balsan da kami lakit di. Saan ka di adyan nakita yo apin naltugan? Kat adda na tayo ako nayo. Opisyal ka no gayam. Iso nabayagan na wanted da. Agpampanunutak pa'y, sir. Narigat ti mapanijay presento kan korte. Sak ti makaammo ka na kayo nung papan kayo niya korte. Kadwa kayo mo't ngagsaksi. Tamay sa akmet ang nagdarom. Ay, kasta gayam tinapasama. Isu nga ita. Natiliwan dagiti ang managdakdakas. Nasayaat mat nga rod no kasta ah. Kat kasapulan pa iti dadumang agsaksi. Tapno mas natibtib kerti ebidensya. Ala, tapno agpatinggan dagita addakas ti aramid na. Kat may sa ni Sir Rex ang nagdarom. Gaputa may samet a biktimada. Imbag ta nasabat kayo, nana. Adaman damagag kada kayo. Anya ka di day balasang ko. Kasla napatugunay ti damagam. Mayat kayo kading agsaksi ni Jovi? Ha? Agsaksi? Sino ti saksyan na? Balasang ko. Dagiti managdakdakas anatiliw ija restaurant, nana. Kat anya ayati ko na ni Joby, basang. Adapay nga minijay pagadalan, idikinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Ay, delikadon samot ti agsaksi, no maipapan iti kasta abanag, balasang ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluhan. Supapag, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas na pauluan. Supapag, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ka di ti imbaga ni Joby, may papaniti day taabanag, balasang ko. Adapay nga min ijay pagadalan, idikinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Ay, delikadon samot ti agsaksi, no maipapaniti kakastabanag. Imbagamot kit din ni Sir Rex, nga iso ti makaammo. Nukas jay amapan kami iti korte, nana. Amangan mo't no addamadi nga ibunga ti panagsaksiyo.
Uray siya kat kabutang kumatyag saksi nana. Ay, damagag tuman ka ni Joby no umanugot. Ay, no, siyak. Jak lakit di kayat. Uray siya mat nana. Jakmat kayat. Ang mga numaisagmak kayo no umanugot kayo nga agsaksi. Balasang ko. Uy, sinalbag. Adda tayo kat dito'y nagbasit at direhas a kwarto. Uri kumaano damat pagsasangwan tayo dito yung arak. Uy, angam, kasanon tinagado a kwarta tayo di hideout. No ngay adama pa ni Jay. Uy, Sudan natin may ranaw dito nagado akwarta tayo. uray kuma, no adda mayat amatang danan a pulis. Taparwaran dati may sakada tayo. Tamapan na idulin ti kwarta tayo. Ada nga tamayat ang mapasuksukan, bossing. Day tangaron tirigat na. Awan am mo kadagiti pulis. Kasana ko mangarod ngay. Adam amam, kit kabusol tayo mo tida. Wow, peste kit diti kastoy. Kasanong agpaiso ti kwarta tayo ijay hideout. No, dama ka po ni Jay hideout. Maalagalakit din tiyado akwarta tayo ijay. Sir, mayat nga tada Jovi kan blessing agsaksi, intun mabista dagiti managdakdakas. Natibtib karti ebidensya no agsaksida. Opisyal hindi tinakita da pinagtugan kan kinarnap da tilugan na. No kumadda pa'y agsaksi kontra kadagiti managdakdakas. Sigurado ang malungsot da ija pagbaludan. Idi kinasaok ni Blessy. Mabuteng. Amangan mat, no madin ni Jovi, tawan kadwana. Dahil ita tirigat na. Sana mabalin na pilitan ti may sa at taong agsaksi no di na kayat. Sayang no awan ti agsaksi kontra kadakwada, sir. Awan sa ngamin ti partido tinatay nga opisyal. Taddadan iti sabali a pagilyan. Ngam, saan pa'y mat na i-close ti kaso? Saan ka day, sir? Dahil tamat tinadamag ko. Agsapsapol da pa'y iti ebidensya. Saan ka ko mga umanugot nga agsaksi kontra kadagijay ang managdakdakas anak ko? Ang mga nubalsen da kayon to. Sino tinang ibaga nga agsaksiak, nanang? Saan kayo kadipay ang nagkita ka ni Blessy? Intun bigat pa iti panagkita mi. Naggapuak ngamin iti pagadalan. Kinid daw kanuday jay Rex nga agsaksi kayo kontra kadagiti managdakdakas. Da kayo ngamin tinakakita iti pasamak, idi nagpipinaltug da iti kalsada. Apay adiyo kayat nga agsaksiak, nanang. Da kami lang amin kan ni Blessy tinakasaksi iti daydi a pasamak. Delikadong amin anak ko. Diyak kayat ama isagmak ka. Nanang, sa anak ama isagmak. Kasaok ni Blessy. Agsaksi ka kadi kayam? No ilimad talat ta tinakita ta. Kasano ang magunod dagiti biktima ti hustisya? Di ka kadi maamak? Saan ka di ngad-addaan nakaamamak? No saan da ang maikulong? Makaaramid namanin iti saan nga umno. Kat ang mga nuad-adu pa iti mabiktimada. Mairaman talaang iti kaso asaan tamat akaraman. Ngam no agtultuloy nga awan tinatured ang mga ibaga iti pudno ang napasamak. Umado ti managdakdakas. Kaasi dagiti mabiktimada. Kayat mo asawan? Agsaksi ka? May mayat matlaang no duwata. Numabalod da iti tungpalbyag. Didan makaaramid iti dakas. Mabalod da nga ta, gayam? No agsaksita. Ken no agsaksi pa'y dagiti daddo maabiniktimada. Sigurado ang mabalod da. Taadon ti kaso da. Adda pinatay da. Ado ti kinarnap da. Ken hinoldap da. Tungpalbyag nga ta, ti pagtungpalan da? Sigurado da ita, gayam. Tanadagsan akaso ti agpatay. Agkarnap kan aghold up. Adda pa'y armas da. Illegal da gijay.
Intamanin di kabisera. Alukuyin ta dagiti duwa nga agsaksi. Dandanay ka din ti pan nakabista dagiti managdakdakas, sir? Kasapulan pa iti agsaksi. Tapno naan anay ti pan nakadusa dagiti managdakdakas. Sapay kuma, takayat dati agsaksi. Ikagumaak nga alukuyin ida. Tapno sana makalisi dagiti ang managdakdakas. Jay kuma malungsot day jay pagbaludan, sir. Pangasyo, taagsaksi kay kumakontra ka dagiti managdakdakas. Uray saan ka nga agpakaasi? Talagang agsaksiak. Pudno ka di tinangag ko, Jovi. Agsaksi ka. Wan, Rex. Tapno magupadan ti madi nga aramid dagita ang managdakdakas. No saan tayo nga agtitinulong? Saan ang malapdan ti panagraira dagita arugit iti kagimungan? Dayawan kay ti kinaturid mo. Dakkel ti may tulong ti panagtestigom. Tapno sana makalisi dagiti managdakdakas. Ay wak ni Blessy. Tapno duha kami nga agsaksi. Dakkel na pagyamanakin ka na ita, Jovi. Supapakan ti langit ti kinasayat mo. Masupapakan mati aramid dagiti ang managdakdakas. Apitan damat ti bunga ti mading nga aramid da. Umadanin ti pan nakabistami. Dapay nga tagsaksi kontra kada kami. Naawan lakit di tagsaksi. Nalaglag antik kaso mi. Awan mo't ebidensyada. Awan mo't naalada alugan iti puder mi a kinarnap mi. Iti restaurant tinakatiliwan mi. Numadamang agkarkarnap kami. Ang saan mo. Iso ako nga awan ti ebidensya. Makalusot kami lakit di. Ay, sayang pa iti inleming mi akwarta nga ado ijay hideout. No masintensyaan kami ang makulong iti tungpalbyag. Inton makalisi kami. Balsen minto dayjay alalaki. Mayat kadimot ni Blessy akadwam nga agsaksi, anak ko. Naayayok matlaang nanang. No saan kami ngamin nga agsaksi? Agtultuloy ti kinadagas da. Adupay ti mabiktimada. Ay, sapay ko mga rod, taagbaligi kayo iti panagsaksiyo. Ikararak tayo, nanang. Dua kami matkan ni Blessing nga agsaksi. Kan sapay la ko ma, tauray dagiti dadduma anabiktimada, kat agsaksi damat. Kan may sa, kadwami ni Rex. Aganad kayo nga rod, anak ko. Amok adi na kayo baybay anti Diyos. Namnamaag nga agbaligi kami, nanang. Husto mo tinakita mi. Saan kami mat nga agparparbo iti sarita? Umay na kayon to kad isukunan ni Rex. Wananang, mapan iti restaurant. Nagbaligi kayo, sir. Nasentensyahan dagiti managdakdakas. Juan Christine, ad-ada di magsanti kaso da. Idi nagsaksi dagiti dua babalasang. Imbag ta na kontak ti pulis nga akin agam iti kaso, ti kabagyan ti napapatay, mano atawon ti napalabas. Nairanamot gayam nga dada dito Pilipinas. Iso ang nagrarana kayo, sir. Imbag lakit din Taagpada ti imbaga da Jovi kan Blessy nga aldaw ken oras apan nakapasamak ti pinaltugan. Nga iso mo ti imbaga ti nagdarom, sumagmamano atawon ti napalabas, sir. Iso ang alakadala nga nasentensyaan na saan da makalibak. Anda pa'y dakkalapiglat iti muging titumboy nga imbaga ti doa babalasang. Wen nga rod, sir. Nalpasan ti kaso. Ipandan iti munti dagiti managdakdakas. Palubusan na kumamatan nga umay di balayo, Jovi. Anya ko mati umay mo aramiden iti balay mi. Nakababain. Basit lang ti balay mi. Saan ka kuman nga umay? Saan ati balayo ti sarungkarak? No di kat sika. Kayat ko ama-am-am mo ni nanang mo. Ang
Basit lang ti balay mi. Uray jak nakita ti balayo. Masigurado kadakkan. Ure basit ti balay. Nulakit di tao ti agnaed. Ti dakas na, no bakas amang dangaran ti agnaed. Unay matabakasan. Adayaman kasta. Nakayawan ako na ikin ka. Inak ipakada ka ni nanang mo ti pamalubos na nga armen ka. Nagkasat kan gayam. Nasyakti si ka. Saan kun aparigatan ni Sir Rex? Nagsingpet kan baknang ko naman. Napudno nga ta iti imbagbagana. Anya kumapay ti sapulam apang managnag ngay. Taga syudad. Ngam kanayon nga umay dito'y restaurant. Tapno laang makita na ka. Amang ano da sa bali ang negosyo ng asikasuan na diti kabisera. Saan ka man unay apakipot? Supapak siguro ti kinasayaat mo ti amin. Anya ko maakinasayaat. Supapak, iti panang bayad mo iti pleti na. Nga uray isulaangan tinabat-bati a kwartam. Kan ti anugot mo nga agsaksi ka. Nga uray saan mo akabagyan ti biktima. Ngam karbangan ti tunggal tao ti tumulong. Ti itutulong. Mayat to ti supapak na. Ti agaramid iti dakas. Madimot ti supapak na. Kas kumakadag iti managdakdakas. Anya matikas to'y pagbaludan. Nagbasit a kwarto, ngam nagado tayo. Oh, mabisinak pa yan. Ngam di damat lag pakanan. Oh, Kamusta mat nga tam ni Chataw? Ikayan na selda. ay wun nga agpaisuan niya. Oh, Makaramramanak pa iti arak. Ay, wawan pa'y arak ito eh. awan nga ta tinangala iti kwarta tayo ijay hideout. Kasana tayo pa yung maala. Kat itong palbiyag mati ikaro tayo dito yung monte. Gapo iti nagado akaso tayo. Uy, Pimatay tayo pa. Nang rape tayo pa. oh, Ah, wun nga rod. Dahito iti supapak, ti inaramid tayo. Ti agyan dito'y pagbaludan iti tong palbiag. namukla kumakasto iti pagtungpalan tayo. Sana ko nakimoy kuyog kan kay Boseng. Ah, Awanak ko madi ti pagbaludan. uy, ure agbabawi tayo. Nalpasan ti amin. Awanan mabalin tayo. Ay, agpaiso ti kunada. Maudi ti babawi. Hello, Sir Rex? Pare-serve man ti restaurant para nabigat. Mano a tao, sir? Pare ti dua tao. Paikam to iti dekorasyon, tagbayadak. Jak maawatan, sir. Apay nga dapay dekorasyon. Agproposa ka ni Jovi. Yawis ko ti panagkalay sa amin. Masapak ti tanubigat. Umunaag ngam ni Jovi ang mapandita restaurant. O, sige, sir. Taibagak ka ni Boss Me. Ay, anya nga oras nga umay kayo dito, sir? Agkuyog kayo ka ni Jovi ang mapandita. Iti pasado alas 7. Adda agtumat ita sakbay ti alas 7. Saan mo nga ibagbagakin ko na ti plano, ha? Ariglado, sir. Gapo iti kinasayaat kan kinaanos mo. Nagturpos kan, anak ko. Dakkel ti naitulong ni Rex kadata nanang. Saan ko pa'y idi asinungbatan ti ayat na. Kat tinulungan na ta. Manmano ti kasta tao itan. Nanang, umanugot kayo kadi iti ibagbagan ni Rex? Nga agkalay sa kamin? Ne, apay ngay asyak ti pagdamagam, anak ko. Sika ti kang runaan amang ngedeng. Tasikamat ti makiasawa. Masapol ngamin ayuman ko pa'y kada kayo. Adakan kaday ta, anak ko. Adaan kamutan iti husto nga edad. Agyaman ak nanang.
Imbaga na ngamin nga agkalay sa kami kanon. Ne, nakarikap mat ti restaurant nga saan mat anakalak. Nairikap la siguro ni boss. Tanasa pa mat. Iduron mo ti ruangan, tao mo nagtan. Okay, di idoron. Wow! Nagpintasan iti unag. Good morning, my love. Ada ka ditoy, Rex? Apay nga pa rin tumang ka. Will you marry me? When Rex, umanugot ak iti ibagbagam. Makiasawa akan ka. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Supapa, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.